Bugün sizlerle birlikte yeni doğmuş kedimizin Ponçik ailece yaptığımız kedi tanımlamasını tanıtacağım. İlk olarak elinden başlayacağım. Arkadaşlar ilk zeminden başlayayım. Buraya bir tane sünger koyduk. Sonra üstüne peluş bir tane gri kumaş koyduk arkadaşlar. Sonra buraya bir tane delik yaptık. Arkadaşlar Executive Short Hair'lerin kafası çok kocaman olduğu için belki sığmayabilir. Şimdilik yaptık bakalım belki sığar diye. Arkadaşlar buraya da bir tane yumuşak bir tane yatak yaptık. Yumuşak yatsın diye. Burayı yine yerine koyalım. Buraya da bir tane güzel olsun diye bir tane pati yaptık. Gri bir tane. Buraya da bir tane çatı yaptık gri arkadaşlar. Sonra buraya da beyaz bir tane kumaşla yaptık. Tüyledik. Sonra buraya da bir tane beyaz yaptık arkadaşlar pati. Arkadaşlar buraya bir tane pompon yaptık. İlgisini çeksin diye. Arkadaşlar oynarken belki burayı tırmalamasını yapabilir diye arkadaşlar. Üstüne geçelim. Buraya bir tane beyaz bir tane kumaş serdik arkadaşlar. Buraya da bir tane düşmesin diye gri bir tane kumaşla yerleştirdik. Buraya da bir tane beyaz kumaşla yerleştirdik. Ve buraya da düşmesin diye gri bir tane kumaş yerleştirdik arkadaşlar. Buraya bir tane pompon yaptık. Buradan oynayabilsin ya da buradan da oynayabilsin diye arkadaşlar. Buraya da bir tane kedi tırmalama yaptık arkadaşlar. Eminim tırmalar. Ve herkese görüşürüz.